tugevama parimaid ettevõtjaid tunnustati aastal 2019 Pajusi kultuurimajas ja parim turismitegija on pärit siit Pajusi kandist osaühing Pähklinäpp, Kristi ja Kaspar Sakk. Tere, on tuntuks saanud Maisi labüründiga. Milles seisab selle fenomen? Inimestele meeldib otsida. Kuidas idee tekkis üldse? Miks just Maisi labüründ? Miks või? Jah. Labüründ on ägedad. Labüründ on ägedad. No mis on tänavuse aastal kõige suurem uudis labüründiga, et palju külastajad käis ja mis seal põnevalt juhtunud on? Külastajad oli ikkagi 2300 natuke peale ja pildi peal olid vähid ja inimesed olid rõõmsad. Kas praegu on niisugune sügis vaheaeg või võib teda sügisele tulla? Ei, meil on vaheaeg. Vaatame selle auhinda ka, mis te saite. Ja palju õnne ja annab see kuut jõudu juurde. Jah, aitäh. Aitäh teile.